Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 12 siq bala 14 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, Yuqliqkaq khaqlo saer laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 44-anr nae 50-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq daema tiq kanq-anr pyur panq mawr-awr, yapymq taq yaf-eu mae. Aqyawf laqkhaq caerdui dui-eu lafkhoer kharjav-eu jeq dawqtawvluf anqjir-awr, daema khoerkawq dzeur tsaev-euq mae. Tiqpov parya aernar-aq, mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq muiqdui dui-eu arcar car khawf saer sharpov luf-eu mae. Ardzaeq dzeurni muiq-eu arcar car khawf saer tiqsiq aqyawf mawr ngae, aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf anq-ir-awr, saer khoersiq dzeur tsaev-euq mae. Tiqpov parya aernar-aq, mqtav mirkhanq-aq, za dzae gar dur-eu mae. Iqmalavshav lafkhoer za dzae-anr ghae ngae, ngaqshaq ngaqder yawqjeq navluf-anr dzae pymq-eu mae. Ngaqshaq tiqbyan ni dzae paf ghaq ngae, lawrdzer gheudov-euq mae. Khoernar-aq nuir-awr, ngaqshaq yawmuiq deuq khavpuq-anr tser anr-awr, maqmuiq-eu deuq tserdzae-euq mae. Mirtsaq heu arsaq saq-eu arnan keuvle ngae, khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Mqtav ghaqkhaer deuq dovle-awr, haiq-eu tsawrhaq deuq hawr-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr tserpav le taef-a. Haiq-eu tsawrhaq deuq-aq, guv duidui lar paq-aer ghae-eu miqdzaq jaev bymr-anr bibiq anr-awr, ngoer ngoer-aer sheuq teuq teuq-aer yashaq taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. 1867 khof-anr, Arpaqlirkav mirkhanq lafov pawdzer dzaq-anr Erasmus Yaqkov laer myanr-eu 15 khof khawvlar-euq aqli tiq ghaq, yarngae nanrma yawshaef tanqgar guirnyiq ni ghae-eu khaqlo tiqsiq mawr-euq mae. Khaqlo khoersiq garkawv aqyawf paeqnaeq-aer nymrkaq taf-eu tiqpaeqzaq yagaq-awr narhaq zeur-euq mae. Khaqlo khoersiq poeq-eu maqsiq nya-eu mirnae, aqma ghaq nae nawr paeqzaq geufmawf nar-aq, yur-awq tawr laer aer-awr, yawf ngaef-aer bifnaeq-eu mae. Khaqlo garkawv tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiq ghaq nae hawngae jawr, shaqsav 21 25 gaqlaq byan-eu ghanr duidui-eu khaqlo saer pyeuf-awr, arpoeq khavdui dui-eu khaqlo saer pyeuf-eu garkawv yasiq-euq mae. Khaqlo saer khoerjeq-anr Yuqliqkaq khaqlo saer laer kur-eu mae. Yuqliqkaq laer aer-eu Heqlaqsar dawq-eu dawqtsuif-aq, ngaq nae mawr-euq ma laer aermawf-eu mae. Ghawqmyanr maqghae-aer Yaqkov paeqzaq-euq yar dawqpae jav-eu mirtsaq khoerdeuq arpoeq khavdui dui lar-euq mae. Khoer-euq dawqdan pawnaf duidui-eu gar, mirtsaq khoertav ghanr duidui-eu khaqlo saer dov myaq duidui-eu jawrduq tiqtsanr pyeuflar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq mirkhanq-anr taf-eu jeq-aq, arpoeq khav-eu pyur panq pyeuflar-euq mae. Mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq daema tiq kawq lafkhoer pyur panq mawr-awr, yaf pymq yaf-eu mae. Aqyawf laqkhaq caerdui dui-eu lafkhoer kharjav-eu jeq dawqtawvluf anqdzae jir-awr, daema khoerkawq zeur tsaev-euq mae. Aqdui-euq jan-eu jeq Kali lafkhoer bijav ngae, guiqlanq saflar paw Eureka aryamq keuvle-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq Zaqmar lafkhoer iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Khoer-aq, arpoeq khavdui dui-eu khaqlo saer mae. Nymq mr povjawr-aq, aqdui yawdaef daef-eu dawqtawvluf, mqmaq maqbyav zarzir mirkhanq-anr taf-eu arpoeq khav-eu pyurpanq pyeuflar-euq mae. Aqdui nae mawr-euq arpoeq khav-eu jeq-anr aqcawq-anr laqkhaq tiq caer aqdui birnaeq ma. Miqyaer aqdui-anr laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq laf mawf-eu garkawv aqdui siqnya-eu loq mae. Yeqsur lafkhoer poeqdui dui-eu pyurpanq jav mae. Aqdui maqaer jircoer ni smrmuiq muiq ma. Miqyaer-euq mirkhanq-aq, birnaeq-eu gharduq pyurpanq mae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Deuq tiq yawq shardawq car, uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Deuq tiq yawq shardawq car, Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Deuq tiq yawq shardawq car, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Deuq tiq yawq shardawq car, uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma.